Олоҥхо дойдутунан аатырар Сунтаарга кэлбит эрэ барыта «Тещин язык» диэн дьиэ кэргэнинэн сынньанарга анаммыт турбаазаҕа хайаан да сылдьан, хонон-өрөөн ааһар. Манна кэллэххэ, субу курдук латыынныы сурук ыалдьыттары көрсөр. Сунтаарым ханна бара сылдьыбытын иһин ыҥырар диэн бу оҥоһуллан турар дии бу. Оҕурууттан хотуттан миигин ыҥырар диэн бу. Умаһа буоллаанан урут ыннараа туруорбупта. Онтон ити аһанаммын ону били туохпутун оҥорон бараммыт манна көһөрөн туруорбутум. Киирээһиҥҥэ туруохтаах диэммин, Сунтаарым ыҥыра турар диэммин Элгээйитээҕи табаарыһым постоянно кэлэн көмөлөһөр табаарыстаахпын. Тимир Пэмэн диэн Уус Сэмэн диэн баар. Ол табаарыһым кэлэн көмөлөһөччү манна. Үөрэтэр, биһиитини уонна бэйэтэ үрдээн хаһар киһи маска. Үрдүк, мааны талыы бэстэринэн тулаламмыт, ыраас хойуу салгыннаах, сайыннары-кыһыннары киһини кэрэхсэтэр, көрүөхтэн эрэ кэрэ көстүүлээх ири булчут бэрдэ Бииктэр эрдэттэн сөбүлүү бэлиэтии көрбүт эбит. Уонтан тахса сыллааҕыта Устье бөһүөлэгин ыксатыгар уруккута аатырбыт Амакинскай экспедиция геологтара Тещин язык диэн ааттаан хаалларбыт сирдэригэр урут-уруккаттан иитиэхтээбит ыра санаатын олоххо киллэрэн, дьону сынньатар киини тутан саҕалаабыт. Бу кэллэбит да, бу маны язык диэн ааттыыллар эбит. Уһун, киэҥ, баай дуол онон тещин диэнтэн олуһун тещин диэбиттэр буолуо. Мин туохтаатахпына дьиҥ аха халыыта ат саала диэн ааттааҕа бу. Онтон да уочча барар, алтуонча метрэ барар. Икки элгээни ыккардыгар турар бу. Элгээнин кэлэн баран итинэн холбоһон бу кэлэн барда уонна Кэмпэндээкээ түһэр. Балтараа гектардаах сиргэ күн бүгүн барыта уонча тутуу дьэндэйбит. Бу детскай оҕо сынньалаҥ тугун киинэ диэн оҥоһуллубута. Манна дьиҥэ үчүгэй туох идея бу. Дьоннор кэлэн баран оҕолорун манна хаалларан баран бэйэлэрэ бараалаллар. Өссө даже хорохтор этэллэр умнаһыам бардыбыт диэччилэр хевия баар буолааччылар. Такие да. Дьиҥэ оҕолор киирэ мантан таххыбаттар. Дьиҥэ улахан куораттарга эрэ баар буолан. Онон улахан албыннаһыннан ытаһын оҥоһуннан таһаараллар. Атыылаһан биэриэҕэй буоланнар булла бириини. Онно сылаас бу манна. Анньахтаран киирэллэр манна оҕолор. Маатыйым Оҕо аймах эрэ буолбакка, улахан да дьон бу турбаазаҕа тыыннаах муннугу сэргии-сэҥээрэ көрөллөр диэн хаһаайын кэпсиир. Бастаан тайаҕы тайах оҕотун туохха харбалаахха үөһэ бүлүүгэ булан бараннар зуоннаатахтар ону ылан аҕалбытым. Ол кэнниттэн дьэ хаҕаланнаҕыттан Өлөөҥҥө бараммын табалары аҕалбытым. Итмииннэттэн буоллаҕына живые алмазы диэн барды. Олортон дуогуордаһаммын бу хорохтуохтар онтон тутан турабын бу. Пятнистый олень диэн мантан хаас туохтуур дии оранжевый көрүҥнэнэр да уонна пятналар таах буол. Манна тайаҕы сиргэ таба бииһин ууһун хас да көрүҥэ баар. Хара тыа хаһаайына эмиэ баар эбит да, баччаларга утуйа сытар буолан, дьон хараҕар көстүбэт. Уонна сылаас тутууга итии дойду көтөрдөрө, павлиннар кыстаан тураллар. Мишеттен кэллиим. Сунтаартан. Бу туохтары кыыллары көрө көрө сылдьабыт. Атаак эһэни булбатыбыт, утуйа сытар үһү. Көрө сатаат. Павлиндар бааллар үһү, онно бара сылдьарбыт тупи. Сырылаатыбыт. Горка аһартыбыт. Биирдэрэ түстүм. Куттанным. Атаак үчүгэй, үчүгэй баайбыт. Кафелаах, итиннэ шашлыктаах инибит. Араас пара баар эбит. Хаҥа һырыттым, хунтаардым диибин даҕаны. Хаста сыл буолан кэллим. Бастаан арыллыбытар кэллэ сылдьыбытым кыраһыйда. Хаҥа кэллим. Уларыйбыта эбиттэ. Уларыйан да кэҥээ хайбытте. Бастаан кэлэ бар биир здание бар буолаҕын. Онно горкара бар буолаҕын. Хаҥа дьыл кэмигэр унтаабыт сылаас буолан бүлүүм наһаа Холобур, Мииннэйбит, чугас тыгыл оройуон Мииннэйи дьэр үксүн. Онно буоллаана биһиги хаҥа дьыл иннигэр кэннигэр добуочча киһи сылдьар. Онно үксүн хааспа, хаас Бүлүүмнаһа бара сылдьар. Март ыйга тобус толорута примерно хас буолай үс-түөрт тыһыынча киһи сылдьар. Дьиҥэ, улаатыннарыахха базыҥа бар улахан буолуохтаах. Бииктэр ыраахтан-чугастан, хотуттан-соҕурууттан дьон кэлэн хонуктаан тохтууругар диэн анаан баазатыгар үс көстүүнэй дьиэтин туппут. Араас кээмэйдээх хостордоох, ыраас сырдык дьиэлэргэ киирдэххэ, муннугар тута мас сыта саба биэрэр. Дэлэҕэ даҕаны дьон бу баазаҕа уоскулаҥҥа, сынньалаҥҥа талаһан, чуумпуга, нуһараҥҥа санааларын-оноолорун сааһылана кэлиэхтэрэ дуо? Бииктэр тутууларын барытын бэлэм бырайыагынан буолбакка, бэйэтэ төбөтүгэр оҥорон көрөн, сүрэҕэ этэринэн тутан таһаарар эбит. Дьиэ ис бараанын киэргэтиититтэн саҕалаан өһүөтүн таһаарыыга диэри барытыгар саха мындыр тутааччытын буочара ырылыччы көстө сылдьар. Кэлин маннык оҥороллорун туох көрөн туохтан таккатайын боростой кырыһы көстөр эбит диэн санааҕа киирэбит буолла. Уонна бу юрта эмиэ бу гостиница аһатар дьонум манна таһыгар киирэн сынньаналларын курдук юрта беседка тутан бараммыта чэ юрта оҥорбут киһи диэн дьон баппатыттан юрта оҥорон сүппүтүм туппутун хааса эбии дьонно Ойуурга турарынан хака буоларбыт быһыытынан байанайбыт муннугун хаһаннааны биир ханыһы дьаппа. Барта маһынан оҥоһуллан турар бу. Үөһэтин көрөр ол хотой. Дьиэ диэн бу. Эмиэ иһигэр бильярдтаах, телевизордаах, онно дьон сынньанарын курдук диваннардаах эҥин туспа. Уонна бу аҥаара банкетный зал диэн бу. Үс бүөһүн киһи батар манна. Бу гостевой дьиэ. Дьон киирэн сынньанар, иттэр сирдэрэ диэбиккитик. Бильярдная. Бильярд сирдэрэ, уонна телевизордара, эргиэрдэрэ, Иван тураллар. Бу фонтан. Бу банкетный. Свадьбалар, юбилейдар им буолаллар ба. Основной өссө киллэрэр туохпут ол курдук буолан тахар буолар. Онон би хайын өттүгэр күһүн өттүгэр ол свадьбаны, уонна юбилейдары үксүн онно ыытабыт. Ону арендалаһаннар, дьиэни устаннар онно ыыталлар. Үс үөнчэ, 200 миэстэлээх буолааччы. Бииктэр сыл аайы тутуутун эбэн, кэҥэтэн, дьон сынньанарыгар табыгастаах гына тупсаран иһэр үгэстээх эбит. Дьоннорун кэлэннэр өссө туох хаҥын тутун диэн ыйыталлар дии. Онтон уже эйиэхэ туох биэрэр буллаан. Хаҥын тутуохпун наада эбит. Спрос баар эбит, көрдүүллэр эбит диэн дьоннор үксүн онно гыналлар кэлэн. Өссө туох аҥаны туттун, өссө туох баарый диэннэр ылаайы кэлэн ыйыталлар. Олуһун то ханна бииһигэ олоруоххуный? Олуһун тугу эрэ таһааран иһэҕин. Хаҥаттан хаҥаны таһаар, таһаар, таһааран испитин бу бүтэһигэр бу кэҥээтэҕинни. Холобур, бу дьиэни буоллаҕынан коронавирус кэмигэр, пандемия кэмигэр туппуппут дии Тугу да гынарбыт суох буолан. Уруккута бу шахматнай баталия диэн этэ манна. Шахматтар турбуттара мас оҥоһуу харай харай этэ бу. Ону ыламмыт дьон уже спростаах кэлэннэр дьиэ көрдүүллэр, хайыылар ол олуһун бу маны туппуппут дии. Бииктэр төрүкү Сунтаар. Армия кэккэтигэр сулууспа кэнниттэн Кемероватааҕы тутуу техникумун үөрэнэн бүтэрэн кэлэн баран дойдутугар суоппардаабыт. Онтон 2005 сылтан ыла тутуу эйгэтигэр бэйэ дьыалатын тэриммит. Ким да туттубат быраҕыллыбыт пилораманы ылан, ону сөргүтэн, маһы мастыыр сыаҕы үлэлэппит. Дьэ, ол сылдьан турбааза тутар туһунан санааҕа кэлбит. Этэргэлыы биир дьиэ туттум онон бүтэр буола дии саныырым буоллар. Холобур, ити билигин турбааза бөҕөлөр бааллар батта хакабы терриэринэргэ элбэх буоллулар дии. Онтон көрдөххө биирдии дьиэлэр дии батта. Оннук эмиэ хаҕалаатаҕым биир дьиэни тутаммын. Онтон бу кэлин улахан маа объект буола хаалла. Дьиҥэ билигин биир котельнайынан туруохха сөп курдук буолла быһыылаах. Улахан котельнай туруоран баран онтон өссө оччоҕуна сылтаатаххынан ол кыайар буоллаҕына уже эмиэ дьиэ бөҕөнү тутуохха сөп ба. Хаҕалыырбар улуус өттүттэн өйөбүл баар буолан уонна Министерство предпринимательства улаханнык өйөөтөҕө дии манна оҥорорбор, хаҕалыырбар. Спортивно-туристический диэн ону тутуһаатыбын. Лыжная база бар манна туппутум. Хайыһарынан хайыһар тугун линиятын оҥоробут. Хаас онно хайыһар оҕо кэлэннэр эмиэ хайыһар арендалаһаннар хайыһардыыллар, иин хайыыллар. Успуорду кытта сынньалаҥы биир гына хатыыбын дьэ. Ол курдук олуһун ити спортивно-туристический диэммин оннук санааммын оҥордоҕум ини. Ол да иһин мантан саас күн уһаатаҕына Тещиҥҥа ыраахтан-чугастан дьон бөҕөтө тоҕо анньан кэлэн күргүөмүнэн хайыһардаан, бурааҥҥа хатааһылаан, хаҥкыылаан, чэбдик салгыны түөһү толору эҕирийэ тыынан, сүүрэн-көтөн, күлэн-үөрэн сынньанан ааһаллар. Маны сэргэ Тещин язык базаҕа улуус араас таһымнаах күрэстэрэ куруук ыытыллар буолан, сунтаардар өрөбүллэрин бэрт сэргэхтик, туһалаахтык атаараллар. Таһырдьа уһуннук сылдьан дьагдьайбыт дьон сылаас дьиэҕэ киирэн иттэн, тото-хана үссэнэн, хонуктуур дьон быр курдук сылаас дьиэлэргэ хонон тураллар. Баҕалаахтар турбааза бэртээхэй баанньыгар суунан, паарданан сылааларын таһаараллар. Бу баанньык дьиҥэ хаамай туга фишката туох парилката Бу парилка былаанан холобура киһини тоборустай бу туох диэн эбит манна ыһаҕыммат да итиитэ былаанан өр туруоттах көт аалыһыттах хаамай туга буолбат ону бу иһинэн буоллаанан били туохтаах абааһы материал бар диэн этэ урут олордуппутун били көт аалбат кини итиитин тутар дии итиитин тутан турар Оо, онно астыналлар били. Сороххо буоллаҕына куттулардаан һуу дии тэрин кэннэ көтөн бараалааччы ини. Оннук буолбат. Тутан туруохтаах сүүс холобур сүүс буоллаҕына сүүс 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 сүрбэ буолла сүүс сүрбэ ыстыннаҕына ол тутан турар. Хаамай туга ол. Онтон тахханнар тымныыга сууналлар, хаарга сууналлар. То манна хааспа халлааһылыйдаҕына олох лаппаһылыйдаҕына Онон тахханнар ыстаналлар хөтүөлээбит аарга хөтүөлээбит туохтара баар буолааччы. Уматтыппыт иккитэ кэлэн мастар бутуулланнар туох буола сылдьыбыт этэ. Урусхаллана сылдьыбыта бу. Мангальнай диэн кыһыннары манна шашлык буһарыналларга диэн диэбит курдук. Оттуллар, мангал турар иһигэр. Бу тутуулары куруук көрө-истэ, оһохторун отто сылдьарга, ыалдьыттары көрсөргө, амтаннаах аһы астыырга, биллэн турар, аҕыйаҕа суох үлэһит илии наада. Договорная основа үлэлиир миэхэ манна. Холобур, эмиэ хоннуйса били кочегардар маллар уот оттооччулары уонна тобо. Дьиэ таһан көрөөччүлэр миин барыта договорнойунан кэлэ үлэлииллэр буоллаҕына. Договорунан кэпсэтэн кэлэн үлэлээн хаары күрдьээн хайаан иин бараллар. Оннук тэбиэбэр икки бар. Тутар үлэһитин основнойун онно барыта договорунан кэпсэтииннэн. То уонча киһи буолар ба. Мин үлэһитим диэн маннык ааһан иһэн бу хампыаты һуутаһытар дии. Ону ылан ааһыттах холобура. Ол аата оннук гыннахпытына ыраас буолар буолла. Бу биир хампыат һуутаһытыа, оннара иккис хампыат һуутаһытыа, онтон киртийэн табаах окуурактара сытыар буолуо холобура. Хомуйа сылдьыахха наада бартын. Онно эрэ гыннахха биһиэхэ улахан манна барта айылҕа киэнэ буоллаары. Атын хомуйан, хайаан сыттахпытына чөкө буолла көстүө, улун кыраһыай буолан көстөр буолла. Ол түмүгэр дьиэн уотун барыта ыраас буолуттаах буоллар. Ырааһый диэххэ наада. Ырааска кэлэллэрэ дьон дьоҥҥо онтун үөрдэр буоллар. Дьонун иһин биир кэлэн көрө сылдьыахтара эрэ. Ханна кирдээҕин, кирдээх буоллаҕынан оччото суох буолуо да олуһун хайдаара. Ону ханыгын чааһан бастаан. Күннээҕи тугун хаар күдьэриннэ баарда холобура. Дьиэ таһын ырастыаххын наада. Аамай үлэтэ буолба. Катоккун ырастыаххын наада, горкаҕын, чэ бартан хаарын күннээҕи үлэн олбо. Маскын, Ол биһи барта били тугунан оһохторбут барта маһынан оттуллар, чоҕунан буолбакка. Ол маһынан оттуллар буолан эмиэ бу халлаан тымныйдаҕынан ону көрдөрбүтүнэн оттоонно маһа. Маныаха Бииктэр бэйэтэ пилорамалаах буолан, эрбэммит мас төбөтүн дьиэни-уоту отторго туттар эбит. Онон икки дьыала бэйэ-бэйэтин ситэрсэн биэрэрэ урбаанньыт киһиэхэ эргиччи табыгастаах буолбут. Айнеттер манна биһиэхэ уже выгодная буолар. Дьон кэлиитэ аҕыйах олуһун ол пилорама сылдьабыт. Манна буолла айнеттер юбилей, свадьбалар уонна ити биэчэрдэр оннук эрэ үлэлиибит. Бу аттыбытыгар Кэмпэндээкэ ааһардыырах онно хөтөлөччүлэр. Онно бэйэбит Бүлүү өрүскэ киллэрэн аттракционнарын эмиэ һыртыннартааччыбыт. Эмиэ моторканнан хосторон, банаан хосторобут, ватрушкалары хайыһарынан хосторобут, элбэх маннык аттракционнардаахпыт. Эмиэ же били халлаан ылаас итии буолар кэмигэр. Тутааччы киһи сакааһынан үлэлэргэ эмиэ ылсар эбит. Ол курдук, былырыын төрөөбүт-үөскээбит промкомбинатын түөлбэтигэр бэйэтэ бырайыактаан сквер тутан таһаарбыт. Промкомбинат 75 сылыгар диэҥҥэ туох оҥорбуттара проект баар этэ. Онно ол сөбүлэһэммин, киирэммин, онно били дьоннор миин баран үлэлээтэхтэрэ промкомбинакка үлэлээт ийэм, аҕам, убайдарым иин онно үлэлээт буоланнар бэйэм онно чугас һырт улааттаҕым үрдүттэн столяркалары үрдүттэн тэпсээн, оонньоон онно улааппыт киһи буоламмыт бэйэм ылсыбытым аны Промкомбинат туһунан. Промкомбинат бэйэтин туга буоллаары. Ол территориятын таһыгар оҥоһулуннаҕары. Ол дьоннорун үлэлээбит династиялар, эриигэ барбыт бэтэрээннэрбитин, үлэ бэтэрээннэрин барытын стендаатаххан тураллар бар. Үлэлээбит киһи. Паннолаах улахан промкомбинат диэн комбинат ыһыаннаах ол маһынан кыһан оҥоһуллубута. Онтуппун үчүгэй үлэлии саныыбын. Олобура. Эмиэ табаарыстарым көмөлөспүттэр онно эмиэ ити вот эмиэ пэмэним уус сэмэним көмөлөспүт эмиэ онно. Туризм эйгэтигэр үлэлии сылдьар киһи сорох бүччүм санаалара олоххо киирэллэрэ киниттэн тутулуга суох быһыыттан-майгыттан тардылыктанан, атахтанан хаалар түгэннэрэ эмиэ баар буолар. Кэмпиннээ уостанан эмиэ туспа айылҕалаах кырыһыабай туохтаах иһирэ. Итингэ эмиэ токкуйдуу сылдьыбытым. Таас тууһу бэйэбэр эмиэ хуруттара сатаабытым эмиэ. Хуруттараммын онно дьиэ уот тутан хайаан туохтаан үлэлээбит киһи дуу дии санаабытым онтум. Трансфер ааһара ыарахан ити. Барыта вездеходтан наһаа иҥгөттүө, вездеходтан наһаа дьаҕайын. Или хатыы барар киһин буоллаана аҕыйах буолуо. Ону тарибыгар диэн хөпсүспэтөхпүт дьоно холобур ыарахан дииллэр холобур. Биһиэхэ ол ырааҕа бүттэ. Онно буоллаанан онно кэлэ таас тууспар холобура үлэлиир буоллаххына ити холобур пещераан киирээһэнииммат барта маннык киһи хаамарын курдук оҥоруохпун наада эбит били тугунан муосталаан хайаан лестница лестница оҥорон хайаан ынырык үлэлээх эбит эмиэ просто так онно кырыннарбата эбиккин эмиэ онтуккара эмиэ маршрутканы били безопасноһын көрөллөр ынырык үлэлээх этэ эмиэ хас да сыл барар а так үчүгэй баһыр эмиэ баҕам диэн аныгылыы үчүгэй гостиница баҕарабын улахан чахчы эппиэттэһэр курдук. Оны иһиттэхпинэн турбазам хитиэтэ дии саныыбын холобура. Уонна туох буоллааны киһи баҕатан эрэ элбэх бүппэт ба. Прокатнайбын кэҥэтиэхпин баҕарабын. Холобур хаҥкыйын баар биир кыһылынан бүтээн ылар ынырык үбү көрдүүр ити. Онно эппиэттэспэт тугар. Арендар эппиэттэспэт кини. Ол уһун дьоннор итибэ сыаналыыллар буолу баардар. Ол мэһээк биэһин кэтэн бараммын атаххына манныкына устамаан бараалыктар. Оттон туоххан тимирин кытта тугун бачыҥкатын туспа араарамаан бараалаллар. Таадьаннаах ол дии холобура. Онон ыркыына 5000 үчүгэй тугун хэттэ тыһыынчалаахтар буолаллар хаҥкыылар баҕарар туум хити олох хаҥкыы бар буоллаана туохтааҕын быйыл субсидия баар диэбиттэрэ онно туохтаарыгымпын 3 мөлүйүөн ылар буоллаххынан 1,5 мөлүйүөн туоххар баар буолуохтаах картаҕар картабар 1,5 мөлүйүөн баар буолуо бэйэм атыыласпаппын буолуо Оны система эбит эми атын хоос эбит. 49 сылга арендааллаҕым дии лесной фондаттан. Билиим буоллаҕынан мантыкпын буоллаҕынан бэйэбэр хуртараһатыбын. Туалетака лесной фонда тура дьиэ маннык капитальный оҥоһулуох буолуохтаах. Олуһун буоллаҕынан бу территорията буоллаҕынан административнай туохха холобур устья территорията киирдэҕинэн бэйэм ыллахпынан холобур бу дьиэлэрбин бартан оҥордохпунан дьиҥнээхтик туохтаатахпына улахан туох буолуон сөп онтон барыыстаах. Хайа баҕарар үлэҕэ уустуктар бааллар. Бииктэр судаарыстыбаттан биирдэ да кирэдьиит көмө ылбатаҕым, субсидия диэни туһамматаҕым диир. Барытын сүрэҕин баҕатынан, харытын күүһүнэн тутан, көмүс көлөһүнүнэн аҕаан оҥорбут, тэрийбит дьыалата төһө да уустугун иһин, урбаанньыт инникитин бэйэтигэр эрэлин ыһыктыбакка, санаатын күүһүн өһүлбэккэ иннин диэки дьулуһар. Дьону көрсөр буоллаххына түүннэргин үстэрэ дьиэххин наада. Манна холобур үлэһиттэрбин кытта түүннэрэ дьиэбин. Түүн иккиэ-үскэ бүтэн барабыт. Күнээй, күнээй оннук эмиэ бааллар. Үрбэччэ күнүн оннук дьаан. Кэлин маннык санаатахпынан бу анаммыт киһибин дии санаатым. Бу үлэҕэ Унтаартан ким эрэ маннык үлэлиэхтээх диэбит курдук оннук ханан бэйэбин уже оннук хананар да буоллум быһылаах. Үөһэттэн диэххэ Атта ыйан кэрдэн биэрэллэр диэн. Аныыбын чэмэй. Кэлин оннук аныыр буоллум ээ. 13 сыл үлэлээтим уже. Билиэн хайдах да төннүбэккин. Иннинэ эрэ дьэккэ бараҕын.